dhīrā satta suraṇodakamaṅgalā. Namatthu nāgāloyaṃ bhadantā, namatthu nāgāloyaṃ bhadantā, namatthu nāgāloyaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dasamahiṃsa rājākumārā itthatto hoti yannūna. Dantebhidaṃ dhammarāya jīvo yattha lohayasasi tassa cittaṃ abhinikkhaṇeyya abhinibbīreyya abhisandhabheyya. Nissaggo hayaṃ rājākumārā dantebhidaṃ dhammarāya jīvo yattha lohayasasi tassa cittaṃ abhinikkhaṇāmi abhinibbūremi abhisandhabhemi. Dasamahiṃsa rājākumārā dantebhidaṃ dhammarāya jīvo yattha lohayasasi tassa cittaṃ abhinikkhaṇato abhinibbīreyyato abhisandhabheyyato kiñci issitaṃ bhuñjanti. Seyyathāpi rājākumārā balavā puriso dubbalallaraṃ purisaṃ sīse vā keso khandhe vā keso abhinikkhaṇeyya abhinibbīreyya abhisandhabheyya. Evameva kho me rājākumārā dantebhidaṃ dhammarāya jīvo yattha lohayasasi tassa cittaṃ abhinikkhaṇato abhinibbīreyyato abhisandhabheyyato kiñci issitaṃ bhuñjanti. Āraddhaṃ kho pana me rājākumārā viriyaṃ hoti asandīnaṃ uppāditaṃ sati asammūḷho asarato ca pana me kāyo hoti appaṭipajato neva dukkhaparaṇena veranappituṃ nassa saddo. Dasamahiṃsa rājākumārā itthatto hoti yannūna appannakaṃ iva jānañca eyyaṃ. Nissaggo hayaṃ rājākumārā mukhato ca nāsato ca assāsa passati uparunthiṃ. Dasamahiṃsa rājākumārā mukhato ca nāsato ca assāsa passatīsu uparunthiṃsu kaṇṇasotehi vātānaṃ nikkhamaṇḍanaṃ adhimato saddo hoti. Seyyathāpi nāma kamāragakiriyadhammamānāya adhimato saddo hoti. Evameva kho me rājākumārā mukhato ca nāsato ca assāsa passatīsu uparunthiṃsu kaṇṇasotehi vātānaṃ nikkhamaṇḍanaṃ adhimato saddo hoti. Āraddhaṃ kho pana me rājākumārā viriyaṃ hoti asandīnaṃ uppāditaṃ sati asammūḷho asarato ca pana me kāyo hoti appaṭipajato neva dukkhaparaṇena veranappituṃ nassa saddo. Dasamahiṃsa rājākumārā itthatto hoti yannūna appannakaṃ iva jānañca eyyanti. Nissaggo hayaṃ rājākumārā mukhato ca nāsato ca kaṇṇato ca assāsa passati uparunthiṃ. Dasamahiṃsa rājākumārā mukhato ca nāsato ca kaṇṇato ca assāsa passatīsu uparunthiṃsu adhimatā vātā muttani vivaṇṇanti. Seyyathāpi rājākumārā balavā puriso tiṇena siṅgāṇena muttanī abhimaddeyya. Evameva kho me rājākumārā mukhato ca nāsato ca kaṇṇato ca assāsa passatīsu uparunthiṃsu adhimatā vātā muttani vivaṇṇanti. Āraddhaṃ kho pana me rājākumārā viriyaṃ hoti asandīnaṃ uppāditaṃ sati asammūḷho asarato ca pana me kāyo hoti appaṭipajato neva dukkhaparaṇena veranappituṃ nassa saddo. Dasamahiṃsa rājākumārā itthatto hoti yannūna appannakaṃ iva jānañca eyyanti. Nissaggo hayaṃ rājākumārā mukhato ca nāsato ca kaṇṇato ca assāsa passati uparunthiṃ. Dasamahiṃsa rājākumārā mukhato ca nāsato ca kaṇṇato ca assāsa passatīsu uparunthiṃsu adhimatā sīse sītavedanā honti. Seyyathāpi rājākumārā balavā puriso daḷhena varatikaṇḍena sīse sītaveṭṭhaṃ dareyya. Evameva kho me rājākumārā mukhato ca nāsato ca kaṇṇato ca assāsa passatīsu uparunthiṃsu adhimatā sīse sītavedanā honti. Āraddhaṃ kho pana me rājākumārā viriyaṃ hoti asandīnaṃ uppāditaṃ sati asammūḷho asarato ca pana me kāyo hoti appaṭipajato neva dukkhaparaṇena veranappituṃ nassa saddo. Dasamahiṃsa rājākumārā itthatto hoti yannūna appannakaṃ iva jānañca eyyanti. Nissaggo hayaṃ rājākumārā mukhato ca nāsato ca kaṇṇato ca assāsa passati uparunthiṃ. Dasamahiṃsa rājākumārā mukhato ca nāsato ca kaṇṇato ca assāsa passatīsu uparunthiṃsu adhimatā vātā kucciṃ paṭikkantanti. Seyyathāpi rājākumārā dakko gokaṭṭhako vā gokaṭṭhakandevāsī vā tiṇena govigaṇḍanena kucciṃ paṭikkanteyya. Evameva kho me rājākumārā mukhato ca nāsato ca kaṇṇato ca assāsa passatīsu uparunthiṃsu adhimatā vātā kucciṃ paṭikkantanti. Āraddhaṃ kho pana me rājākumārā viriyaṃ hoti asandīnaṃ uppāditaṃ sati asammūḷho asarato ca pana me kāyo hoti appaṭipajato neva dukkhaparaṇena veranappituṃ nassa saddo. Dasamahiṃsa rājākumārā itthatto hoti yannūna appannakaṃ iva jānañca eyyanti. သော ကောဟရဇ ကုမ္မာရမုခတော ca နန္ဒတော ca ကဏ္ဍတော ca အတ္ထ သဘ္ဘဿာ တေ ဥပရူန္တိ။ တသမယံ ရဇ ကုမ္မာရမုခတော ca နန္ဒတော ca ကဏ္ဍတော ca အတ္ထ သဘ္ဘဿာ တေ ဥပရုန္တိ ဒွိမတော ဂဟသမိန္ဓာ ဟောတိ။ သေ ယထာ ဘိ ရဇ ကုမ္မာရ ဒွေ ဘလဝန္တော ပုရိသ ဒုဗ္ဗလတရံ ပုရိသ နာနာဘာဟတု ဂဟိတွာ အင်္ဂါရကာတုယံ သန္တာပေယုံ သမ္ပရိတာပေယုံ။ ဧဝမဝ ခော မေ ရဇ ကုမ္မာရမုခတော ca နန္ဒတော ca ကဏ္ဍတော ca အတ္ထ သဘ္ဘဿာ တေ ဥပရုန္တိ ဒွိမတော ဂဟသမိန္ဓာ ဟောတိ။ အာရဒံ ခော ပန မေ ရဇ ကုမ္မာရ ဝီရိယံ ဟောတိ အသံလီနံ ဥပဟိတသတိ အသမုဒ္ဒ သရတော ca ပန မေ ကာယော ဟောတိ အပဋိပဿရော။ တေ နေဝ ဒုက္ခပဌာနေန ပဌာနာဘိတုံ န သသတော အဘိသုမံ ရဇ ကုမ္မာရ ဒေဝတာ ဒိဋ္ဌွာ ဧဝမဟန္တု ကာလင်္ကတော သမဏော ဂေါတမောတိ ဧကံဇာ ဒေဝတာ ဧဝမဟန္တု န ကာလင်္ကတော သမဏော ဂေါတမောပိ သ ကာလင်္ ကရောတိတိ။ ဧကံဇာ ဒေဝတာ ဧဝမဟန္တု န ကာလင်္ကတော သမဏော ဂေါတမော နာဘိ ကာလင်္ ကရောတိ။ အရံ သမဏော ဂေါတမော ဝိဟါရော ဒွေဝသော အရဟတော ဧဝရူပော ဟောတိတိ။ တသမယံ ရဇ ကုမ္မာရ ဧတဒဟောတိ ယံနူနံ သဘ္ဘသော အာရုပ္ပဇေရာယ ပဋိပ္ပဇေယန္တိ ထာ ခော မံ ရဇ ကုမ္မာရ ဒေဝတာ ဥပသင်္ကမိတွာ ဧတဒဟောစုံ မဟာ ခော တွံမဟာရိသ သဘ္ဘသော အာရုပ္ပဇေရာယ ပဋိပ္ပဇေ သစေ ခော တွံမဟာရိသ သဘ္ဘသော အာရုပ္ပဇေရာယ ပဋိပ္ပဇိသတိ။ တသာ တေ မယံ ဒိဗ္ဗံ ဩဇံ လောမကူပ္ပေဟိ သော ဟရသမံ တာယတွံ ယၢပိသတိ။ တသမယံ ရဇ ကုမ္မာရ ဧတဒဟောတိ အဉ္ဇေဝ ခော ပန သဘ္ဘသော အဇေဇိတံ ပဋိဇာနေယံ ဣမဇာ မေ ဒေဝတာ ဒိဗ္ဗံ ဩဇံ လောမကူပ္ပေဟိ သော ဟရေယုံ တာယသံ ယၢပိယံ တံ မမံ သမုသာတိ။ သော ခော အဟံ ရဇ ကုမ္မာရ တာ ဒေဝတာ ပိဿဇိက္ခာမျ လန္တိ ဝရာမိ။ တသမယံ ရဇ ကုမ္မာရ ဧတဒဟောတိ ယံ နူနံ ဒေါက္ခံ ဒေါက္ခံ အာရံ အာရယံ ပဿတံ ပဿတံ ယဒိဝါ မုခယုသံ ယဒိဝါ ကုလဋ္ဌယုသံ ယဒိဝါ ကလာယယုသံ ယဒိဝါ ရੇဏုကယုသန္တိ။ သော ခော အဟံ ရဇ ကုမ္မာရ ဒေါက္ခံ ဒေါက္ခံ အာရံ အာရသိံ ပဿတံ ပဿတံ ယဒိဝါ မုခယုသံ ယဒိဝါ ကုလဋ္ဌယုသံ ယဒိဝါ ကလာယယုသံ ယဒိဝါ ရេဏုကယုသံ။ တသမယံ ရဇ ကုမ္မာရ ဒေါက္ခံ ဒေါက္ခံ အာရံ အာရယတော ပဿတံ ပဿတံ ယဒိဝါ မုခယုသံ ယဒိဝါ ကုလဋ္ဌယုသံ ယဒိဝါ ကလာယယုသံ ယဒိဝါ ဟရេဏုကယုသံ အဒ္ဓိ မတ္တကသိမာနပ္ပတ္တော ကာယော ဟောတိ သေ ယထာ ဘိ နာမ အသိဋိကပ္ဗာနိ ဝါ အကာလပ္ဗာနိ ဝါ ဧဝမေဝ သုမဟိင်္ဂပိဿင်္ဂာနိ ဘဝန္တိ တာ ဧဝ ပဟာရတာယ။ သေ ယထာ ဘိ နာမ ဥဒ္ဓါပရံ ဧဝမေဝ သုမေ အာနိသရံ ဟောတိ တာ ဧဝ ပဟာရတာယ။ သေ ယထာ ဘိ နာမ ဝဋ္ဋနာဝလီ ဧဝမေဝ သုမေ ပိဋ္ဌိကန္တကော ဥဏ္ဏဒဝနတော ဟောတိ တာ ဧဝ ပဟာရတာယ။ သေ ယထာ ဘိ နာမ စရသာလာယဂေါပနတိယော ဩလောကဝိလောက ဘဝန္တိ ဧဝမေဝ သုမေ ဘသုလံ ဘသုလိယော ဩလောကဝိလောက ဘဝန္တိ တာ ဧဝ ပဟာရတာယ။ သေ ယထာ ဘိ နာမ ဂမ္ဘီရေ ဥဒပါဏေ ဥဒကတာရကာ ဂမ္ဘီရဂတာ ဩဂါဟိကာ ဒိဿန္တိ ဧဝမေဝ သုမေ အဂ္ဂိကူပ္ပိသု အဂ္ဂိတာရကာ ဂမ္ဘီရဂတာ ဩဂါဟိကာ ဒိဿန္တိ တာ ဧဝ ပဟာရတာယ။ သေ ယထာ ဘိ နာမ ဒိဋ္ဌကာလာဘု ဒိဋ္ဌကာလာဘု အာမကေစိဏော ဝါတတပေန သမ္ဖုဋ္ဌိတော ဟောတိ သမ္မိလာဒော ဧဝမေဝ သုမေ သီတဇဝီ သမ္ဖုဋ္ဌိတာ ဟောတိ သမ္မိလာဒါ တာ ဧဝ ပဟာရတာယ။ သော ခော အဟံ ရဇ ကုမ္မာရ ဥတရဇဝိံ ပရိမသိဒ္ဓာမိတိ ပိဋ္ဌိကန္တကံ ဧဝ ပရိဂ္ဂဏှာမိ ပိဋ္ဌိကန္တကံ ပရိမသိဒ္ဓာမိတိ ဥတရဇဝိံ ဧဝ ပရိဂ္ဂဏှာမိ ယာဝ သုမေ ရဇ ကုမ္မာရ ဥတရဇဝီ ပိဋ္ဌိကန္တကံ အလီဏာ ဟောတိ တာ ဧဝ ပဟာရတာယ။ သော ခော အဟံ ရဇ ကုမ္မာရ ဝဇ္ဇံ ဝါ မုဒ္ဒံ ဝါ ကရိဿာမိတိ တဒေဝ အဝဂုဿော ပပဒါမိ တာ ဧဝ ပဟာရတာယ။ သော ခော အဟံ ရဇ ကုမ္မာရ ဣမမေဝ ကာယံ အဿသန္တော ပါဏိဏာ ကတ္တာ နိနုမစ္ဆာမိ။ တသမယံ ရဇ ကုမ္မာရ ပါဏိဏာ ကတ္တာ နိနုမစ္ဆတော ပုဋ္ဋိမူလာနိ လောမာနိ ကာယသမႃ ပပတ္တန္တိ တာ ဧဝ ပဟာရတာယ။ အဘိသုမံ ရဇ ကုမ္မာရ မနုဿာ ဒိဋ္ဌွာ ဧဝမဟန္တု ကာလော သမဏော ဂေါတမောတိ ဧကံစေ မနုဿာ ဧဝမဟန္တု န ကာလော သမဏော ဂေါတမော သာမော သမဏော ဂေါတမောတိ ဧကံစေ မနုဿာ ဧဝမဟန္တု န ကာလော သမဏော ဂေါတမော နာဘိ သာမော မဂ္ဂုရဇဝီ Samaṇo Gotamo tiyāvaṃsu rājā kumāra. Dāvā parisuddho ca vivañño pariyodāno upādo hoti. Tā yeva bhāratāya dasa mayhaṃ rājakumārā ṭhitā honti. Ye kho keci atītamaddhānaṃ samaṇā vā brāhmaṇā vā opagamikā dukkhā divakarā dukkhā vedanā vedayesu. Ettāvatā paramāṇā ito bhiyyo yepi keci anāgatamaddhānaṃ samaṇā vā brāhmaṇā vā opagamikā dukkhā divakarā dukkhā vedanā vedayesanti. Ettāvatā paramāṇā ito bhiyyo yepi hi keci etarahi samaṇā vā brāhmaṇā vā opagamikā dukkhā divakarā dukkhā vedanā vedayanti. Ettāvatā paramāṇā ito bhiyyo na kho panāhaṃ imāya dukkhāya dukkhaṭṭhakāyā ācikkhissāmi uttariṃ manussādhammalaṃ ñāṇadassanavisesaṃ. Tiyānugo añño maggo bodhāyāti. Dasa mayhaṃ rājakumārā ṭhitā honti. Pajānāmi kho panāhaṃ bhikkhu saṅghassa āmantesīti. Asampujjāya nisinno upavecca gamhi upavecca akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekasambhīti sukhaṃ paramaṃ jhānaṃ upasamassa viharita. Tiyānugo eso maggo bodhāyāti. Dasa mayhaṃ rājakumārā tattha anusarivaññānaṃ hoti. Eseva maggo bodhāyāti. Dasa mayhaṃ rājakumārā ṭhitā honti. Khīṇo kho haṃ tassa sukhassa bhayamhi. Yantaṃ sukhaṃ ñātadeva kāme ñātara akusalehi dhammehi. Dasa mayhaṃ rājakumārā ṭhitā honti. Na kho haṃ tassa sukhassa bhayamhi. Yantaṃ sukhaṃ ñātadeva kāme ñātara akusalehi dhammehi. Dasa mayhaṃ rājakumārā ṭhitā honti. Na kho taṃ sukhaṃ atikkhantuṃ. Evaṃ adhimantakasimānaṃ patthakāyena yannūna oḷārikaṃ āhāraṃ āhareyyaṃ odanakumbhasanti. So kho haṃ rājakumārā oḷārikaṃ āhāraṃ āharese odanakumbhasanti. Na kho panāhaṃ rājakumārasamayena pañcavaggiyā bhikkhū bhikkhūpatiṭṭhā honti. Yaṃ kho samaṇo Gotamo dhammaṃ adhigamessati, taṃ no ārocessatīti. Yato kho haṃ rājakumārā oḷārikaṃ āhāraṃ āharese odanakumbhasaṃ, dhamme te pañcavaggiyā bhikkhū nibbindassi pakkamiṃsu. Bahulī kho samaṇo Gotamo padhānavippaṇḍo āvutto bahulāyāti. So kho haṃ rājakumārā oḷārikaṃ āhāraṃ āharetvā pallaṅketvā upavecca gamhi vihāraṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasamassa vihārase vitakkavicāraṇaṃ upasamā dutiyaṃ jhānaṃ tatiyaṃ jhānaṃ catutthaṃ jhānaṃ upasamassa vihārase. So evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāne nikkhaṇe vigatūpakilese muttuvideggamaniye diṭṭhānucapatte pubbenivāsānussatiñāṇāya cittaṃ abhinimmiseṃ. So anekavidaṃ pubbenivāsaṃ anussarāmi. Se yadidaṃ ekampi jāti dvempi jātiyo pehāya itthīsakaraṃ saṃvattissa anekavidaṃ pubbenivāsaṃ anussarāmi. Ayaṃ kho me rājakumāra tatiyā paṭhame yāme paṭhamā vijjā adhigatā vijjā vihitā vijjā uppannā dhammo vihito āloko uppanno. Yathā taṃ pamattassa ātāpino piṭṭhassa vihārato. So evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāne nikkhaṇe vigatūpakilese muttuvideggamaniye diṭṭhānucapatte sattānaṃ sutupappadañāṇāya cittaṃ abhinimmiseṃ. So dibbena cakkhunā visuddhena tiṇṇannam mānusakena saddhe passāmi sovamanāni upapajjamāne hīne paṇīte suvaṇṇe dubbaṇṇe sugate duggate yathākammūpake saddhe pajānāmi pehāya. Ayaṃ kho me rājakumāra tatiyā majjhime yāme dutiyā vijjā adhigatā avijjā vihitā vijjā uppannā dhammo vihito āloko uppanno. Yathā taṃ pamattassa ātāpino piṭṭhassa vihārato. So evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāne nikkhaṇe vigatūpakilese muttuvideggamaniye diṭṭhānucapatte āsavannakhayañāṇāya cittaṃ abhinimmiseṃ. So idaṃ dukkhaṃ yathābhūtaṃ abhiññāseṃ pehāya yaṃ dukkhaṃ nirodhagāminī paṭipadāti. Yathābhūtaṃ abhiññāseṃ ime āsavāti yathābhūtaṃ abhiññāseṃ pehāya yaṃ āsavaṃ nirodhagāminī paṭipadāti yathābhūtaṃ abhiññāseṃ. Tattha me evaṃ jānāto evaṃ passato kāmāsavāpi cittaṃ vimuccettha bhavāsavāpi cittaṃ vimuccettha avijjāsavāpi cittaṃ vimuccettha vimuttasmiṃ vimuttamiti ñāṇaṃ hoti. Ñāṇaṃ hoti khīṇā jāti vusitaṃ brahmacariyaṃ kataṃ karaṇīyaṃ nāparaṃ itthattāyāti abhiññāseṃ. Ayaṃ kho me rājakumāra tatiyā pacchime yāme tatiyā vijjā adhigatā vijjā vihitā vijjā uppannā dhammo vihito āloko uppanno. Yathā taṃ pamattassa ātāpino piṭṭhassa vihārato. Dasa mayhaṃ rājakumārā ṭhitā honti. Adhigato kho mayhaṃ dhammo gambhīro duddaso dūranugoto. Santo paṇīto atthā gavasaro nipuṇo paṇḍitavidhāniyo. Ālayarāmā kho panāyaṃ pajā, ālayaratā ālayasambuddhitāya, ālayarāmāya kho pana pajāya, ālayaratāya ālayasambuddhitāya dukkhassa idaṃ dānaṃ. Yadidaṃ idappaccayā paṭiccasamuppādo, idampi kho dānaṃ dukkhassa. Yadidaṃ siyyaṃ sabbasaṅkhārasamatho sabbupaṭipattinaissaggo taṇhākkhayo virāgo nirodho nibbānaṃ, ayañceva kho pana dhammaṃ deseyyaṃ paṭiccamena ācaniyo, so bāmassa kinnamāro, sā bāmassa viheṭhāti. Pañcamā rājakumārā imāni cariyākārayo paṭipannu pubbe asuddhapubbakicchena mayadhikataṃ lantāni pakāsito. Āgato ca paretenayaṃ dhammo susambuddho paṭicchotagāmiṃ nipuṇaṃ gambhīraṃ dukkhassa anurāgarasaṃ na dakkhanti tamokkhandena āhuttāti. Iti ame rājakumārā paṭisañcikatā upasaṅkamitvā cittadhammaṭṭhino dhammadesanāya. Atha kho rājakumārā brāhmaṇo sampaṭicca brahmacitassa citto pativitakkhamiññāya etadavoci: Nassati vata bho loko vinassati vata bho loko, yatra hi nāma tathāgatassa arahato sammāsambuddhassa upasaṅkamitvā cittadhammaṭṭhino dhammadesanāyāti. Atha kho rājakumārā brahmasampatti tetāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva brahmaloke antarahito brahmaṃ purato pāturahosi. Atha kho rājakumārā brahmasampatti ekañca uttarasaṅghaṃ karitvā yena cālaṃ bhaṇāmahetvā mahiddhāro ca desetu. Bhante bhagavā dhammaṃ desetu sugutto dhammaṃ. Santi satthā pārājikā jātikā asavanatadhammassa pariyāyāni bhavissanti dhammassa aññataroti. Idamavoca rājakumārā brahmasampatti. Taṃ vatvā atha parihaṭṭhāto ca pāturahosi maṅgalesu pubbe. Dhammo asuddho samaṇehi cintito pāpūritaṃ amatassa dvāraṃ. Suṇantu dhammaṃ vimalenānubuddhaṃ sīle yathā pabbatamaddhaniṭṭhito. Yathāpi paccesannānaṃ samantā rūpaṃ dhammamayaṃ sumedha pāsādamārussa samantācakkhuṃ lokavādenaṃ janatamappetasoco vigato jātijarābhi bhūtaṃ uṭṭhāyīvita vijitasaṅgāmā satthavāhā nānāvisara loke desantu bhagavā dhammaṃ aññataro bhavissantīti. Atha kho rājakumārā brāhmaṇo ca esesanaṃ virahitvā sattesū ca kāruññataṃ paṭicca cakkhuṃ buddhacakkhunā lokaṃ olokesi. Athāsaṃ kho rājakumārā buddhacakkhunā lokaṃ olokayanto satte aparājake mahārājake dakkhiṇaindriye mūlendriye dvāgāre dvāgāre suvijñāpeyye duvijñāpeyye appekkhise paralokavaccabyāratā vineyya viharanti appekkhise na paralokavaccabyāratā vineyya viharanti. Seyyathāpi nāma upalaññā vā parūpaññā vā punarekkhaṇīyā vā appekkhitanti upalaññāni vā parūpāni vā punarekkhāni vā udake jātāni udake saṃvattani udakānugatāni antonimukhabhojanī appekkhitanti upalaññāni vā parūpāni vā punarekkhāni vā udake jātāni udake saṃvattani udakānugatāni sammodakaṃ ṭhitāni appekkhitanti upalaññāni vā parūpāni vā punarekkhāni vā udake jātāni udake saṃvattani udakāyasukhamatiṭṭhāni anupalayutāni udakena. Evameva kho rājakumārā buddhacakkhunā lokaṃ olokayanto athāsaṃ satte aparājake mahārājake dakkhiṇaindriye mūlendriye dvāgāre dvāgāre suvijñāpeyye duvijñāpeyye appekkhitanti paralokavaccabyāratā vineyya viharanti appekkhitanti na paralokavaccabyāratā vineyya viharanti. Atha kho rājakumārā brāhmaṇassa āpattiṃ gāthāya paccabhāse: Bārūdadesaṃ amatassa dvāraṃ ye sotavano pamuñcantu satthaṃ vihesasiṃ ye puggalā na bhāse dhammaṃ paṇītaṃ manussesu brahmeti. Atha kho rājakumārā brahmasampatti katvā gātho kopi bhagavatā dhammadesanāyāti maṃ padakkhiṇaṃ katvā tatheva antarādhāyi. Tasmāya rājakumārā etadavoci: Gacchantu kho haṃ brahmaṃ dhammaṃ deseyyaṃ ko imaṃ dhammaṃ khippameva ājānissatīti. Tasmāya rājakumārā etadavoci: Yaṃ kho aḷārogāḷamo paṇḍito vihato medhāvī dīgharattaṃ aparājikā jātiko yannūna aḷārassa gāḷamassa paramaṃ dhammaṃ deseyyaṃ so imaṃ dhammaṃ khippameva ājānissatīti. Atha kho maṃ rājakumārā devatā upasaṅkamitvā etadavoca: Satthā kālaṅkato bhante aḷārogāḷamo ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi. Satthā kālaṅkato aḷārogāḷamo. Tasmāya rājakumārā etadavoci: Pajānīyo kho aḷārogāḷamo saccehi so imaṃ dhammaṃ suṇeyya khippameva ājāneyyāti. Tasmāya rājakumārā etadavoci: Gacchantu kho haṃ paramaṃ dhammaṃ deseyyaṃ ko imaṃ dhammaṃ khippameva ājānissatīti. Tasmāya rājakumārā etadavoci: Ayaṃ kho udako rāmaputto paṇīto viyato medhāvī dīgharattaṃ aparājikā jāti kalyāṇanaṃ udakassa rāmaputtassa paṭhamaṃ dhammaṃ deseyanto imaṃ dhammaṃ khippameva ācānissatīti. Atha kho amaṃ rājākumārā devatā upasaṅkamitvā etadavoca: Appīto sakkāraṃ kato bhante udako rāmaputtoti. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi: appīto sakkāraṃ kato udako rāmaputtoti. Tañca mayaṃ rājākumārā etadavoci: Mahāsamayo kho udako rāmaputto dassito imaṃ dhammaṃ suṇāya khippameva ācāneyyāti. Tañca mayaṃ rājākumārā etadavoci: Kassa nu kho ayaṃ paṭhamaṃ dhammaṃ deseyyaṃ? Ko imaṃ dhammaṃ khippameva ācānissatīti. Tañca mayaṃ rājākumārā etadavoci: Puggalā kho me pañcavaggiyā bhikkhū ye maṃ maraṇapaṭitassaṃ uppādeyyaṃ, yannūna pañcavaggiyānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ dhammaṃ deseyyanti. Tañca mayaṃ rājākumārā etadavoci: Kaṃ nu kho etarahi pañcavaggiyā bhikkhū viharantīti. Atthasaṃ kho ayaṃ rājākumārā dibbena cakkhunā visuddhena tiṅgenaṃ mānusakenaṃ pañcavaggiye bhikkhu bārāṇasiyaṃ viharanti isipatane migadāye. Atha kho ayaṃ rājākumārā uruvelāyaṃ yathāpiṭṭhānaṃ veditvā yena Bārāṇasī tena sādikaṃ pakkami. Atha kho amaṃ rājākumārā upako ājīvako antarājakayaṃ rājabhojanaṃ attanāmakapaṭipannaṃ ṭhitvāna amaṃ etadavoca: Vippasannaṃ niggoḍṭi āvuso indriyāni parisuddho ca vivañño pariyodāto kañcitvā āvuso uddissa pabbajito. Ko vate satthā kassa vata dhammaṃ rosesīti. Evaṃ uddeyahaṃ rājākumārā upakaṃ ājīvakaṃ imāhi gāthāhi ijjhapāti. Sabbābhibhū sabbavirūḷhamaccamhi sabbesu dhammesu anupālito sabbesu danakkhayehi vimutto tehaṃ abhiññāya kammodiseyya. Na me acariyo atthi sariso me na bhavissati sadeva kāsmiṃ lokasmiṃ natthi me paṭipuggalo. Ahaṃ yathā lokayaṃ satthā anuttaro eko'mi sammāsambuddho sirībuddhosmi nibbuto dhammacakkaṃ pavattito dhammacakkaṃ pavattituṃ gacchāmi kāsinappuraṃ andhibhūtasmiṃ lokasmiṃ ahañca amataṃ dubbaiti. Yathā kho tvaṃ āvuso paṭijānāsi arahasi anantaṃ jinoti mārisā vajjena honti ye passa āsavakkhayā jitā me pāpakā dhammā tasmā ahaṃ jinoti. Evaṃ udde rājākumārā upako ājīvako ubhayabāhusoti vatvā sīsaṃ okkampitvā omakaṃ gahetvā pakkami. Atha kho rājākumārā anupubbena sādikaṃ carāmāno yena Bārāṇasiyaṃ isipatane migadāyo yena pañcavaggiyā bhikkhū tenupasaṅkami. Aṭṭhaṃsu kho amaṃ rājākumārā pañcavaggiyā bhikkhū dūrato vā āgañchānaṃ disvāna aññamaññaṃ sandāpetuṃ. Ayaṃ kho āvuso samaṇo gotamo āgacchati bahulīko padhānavippaṇḍo āvuso bahulāya. So neva abhivādetabbo na pisuṭṭhātabbo na ca pattacīvaraṃ paṭiggahetabbaṃ api ca kho āsanaṃ ṭhapetabbaṃ tasseva ākaṅkhissanti nisīdissantīti. Yadā yadā kho ayaṃ rājākumārā pañcavaggiye bhikkhū upasaṅkami tadā tadā pañcavaggiyā bhikkhū nāsakkhiṃsu sakkāyakaṭikāya sandātuṃ. Appekkhise māmisukkhaṇo pattacīvaraṃ paṭiggahetuṃ appekkhise āsanaṃ viññāpetuṃ appekkhise pātodakaṃ upaṭṭhapetuṃ api ca kho amaṃ nāmena ca āvuso vādena ca samudācaranti. Evaṃ uddeyahaṃ rājākumārā pañcavaggiye bhikkhū etadavocaṃ: Mā bhikkhave tathāgatānaṃ nāmena ca āvuso vādena ca samudācarātaraṃ. Bhikkhave tathāgato sammāsambuddho odātaṃ bhikkhave sotaṃ amatāmatikataṃ amanussāsāmi. Yaṃ dhammaṃ desemi yathānussittaṃ tathā paṭipajjamānā na cirasseva yasassāya kulaputtasamādiva kārasmānagāriyaṃ pabbajjanti. Tathānuttaraṃ brahmacariyapariyosānaṃ diṭṭhiva dhammesi abhiññāsesi gatvā upasamecca viharessatthāti. Evaṃ udde rājākumārā pañcavaggiyā bhikkhū amaṃ etadavocuṃ: Tāyapi kho tvaṃ āvuso gotama iriyāyatāya paṭipadāya dukkaṭakaṭikāya nissakamma uttariṃ manussādhammaṃ labhate aññāṇadassanaṃ visesaṃ. Kiṃ pana tvaṃ etarahi bahulīko padhānavippaṇḍo āvuso bahulāya atikkamissanti uttariṃ manussādhammaṃ labhate aññāṇadassanaṃ visesanti. Evaṃ uddeyahaṃ rājākumārā pañcavaggiye bhikkhū etadavocaṃ: Na bhikkhave tathāgato bahulīko na padhānavippaṇḍo na āvuso bahulāya. Arahaṃ bhikkhave tathāgato sammāsambuddho odātaṃ bhikkhave sotaṃ amatāmatikataṃ ahamanussāsāmi. Anantaṃ bhanteti ñāṇānussitaṃ tattha paṭippajjamānā nāsirāse vāyasadāya kulaputtānaṃ devakāyasmānakariyaṃ pabbajjanti. Tathānuttaraṃ brahmacariyapariyosānaṃ diṭṭhiva dhammavicayaṃ abhiññāya sīkatvā upasamassa viharitathāti. Dutiyampi kho rājakumāra pañcavaggiyā bhikkhū mahāyidatosuṃ. Tayāpi kho tvaṃ āvuso Gotama itihāya tāya paṭipāya tāya dukkaṭakāriyā nissakamma uttarimanussadhammalāpariyañāṇadassanavisesaṃ gahimānā tvaṃ etarahi bāhuḷiko parāṇavippano āvuso bāhuḷāya adhigamesāti uttarimanussadhammalāpariyañāṇadassanavisesanti. Dutiyampi kho ahaṃ rājakumāra pañcavaggiye bhikkhū etaraho na bhikkhave tathāgato bāhuḷiko na parāṇavippano na āvuso bāhuḷāya arahaṃ bhikkhave tathāgato sammāsambuddho odātaṃ bhikkhave so taṃ ābādhaṃ paṭighātaṃ ahaṃ manussāsāmi. Anantaṃ bhanteti ñāṇānussitaṃ tattha paṭippajjamānā nāsirāse vāyasadāya kulaputtānaṃ devakāyasmānakariyaṃ pabbajjanti. Tathānuttaraṃ brahmacariyapariyosānaṃ diṭṭhiva dhammavicayaṃ abhiññāya sīkatvā upasampajja viharitathāti. Tatiyampi kho rājakumāra pañcavaggiyā bhikkhū mahāyidatosuṃ. Tayāpi kho tvaṃ āvuso Gotama itihāya tāya paṭipāya tāya dukkaṭakāriyā nissakamma uttarimanussadhammalāpariyañāṇadassanavisesaṃ gahimānā tvaṃ etarahi bāhuḷiko parāṇavippano āvuso bāhuḷāya adhigamesāti uttarimanussadhammalāpariyañāṇadassanavisesanti. Evaṃ vutte ahaṃ rājakumāra pañcavaggiye bhikkhū etaraho sampi jānāthamhi no tu me bhikkhave ito pubbe evantipabhavavidhā mesanti. No hetaṃ bhante arahaṃ bhikkhave tathāgato sammāsambuddho odātaṃ bhikkhave so taṃ ābādhaṃ paṭighātaṃ ahaṃ manussāsāmi. Anantaṃ bhanteti ñāṇānussitaṃ tattha paṭippajjamānā nāsirāse vāyasadāya kulaputtānaṃ devakāyasmānakariyaṃ pabbajjanti. Tathānuttaraṃ brahmacariyapariyosānaṃ diṭṭhiva dhammavicayaṃ abhiññāya sīkatvā upasampajja viharitathāti. Imāya dhammānuddhammapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammānuddhammapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammānuddhammapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Imāya dhammānuddhammapaṭipattiyā ācariyānaṃ pūjemi. Imāya dhammānuddhammapaṭipattiyā mātāpitūnaṃ pūjemi. Atha imāya paṭipattiyā jātijarābyādhimaraṇabhayaṃ parimuccissāmi. Ikuccho bhūmipaccayā saṅkhāto abhāvo dāyakā dāyikā mā abhāvo. Nabho niddhakkhā satthu avassamyā duhamyā bhiyyo vā imhiyā yācavāce. Sādhu sādhu sādhu.